Donc, aql-aɣ tura di le pavillon, deg yiwen le pavillon, deg yiwen l'artisan n At Waddu, bonjour. Donc, nekkni tura dagi, nous sommes attirés par le produit i txeddmeḍ, savon. Nekkni i t-ixeddmen, ikulli, nxeddem-it deg uxxam. Nessexdam aṭas, aṭas n zzit uzemmur. D acu i ruḥeɣ ad d-fkeɣ la question, justement, tezwareḍ-iyi-d ɣur-s. Est-ce que d zzit uzemmur neɣ le résidu n zzit, win meqqaren abaliɣ? Xaṭi, nessexdam abaliɣ, effectivement, nessexdam abaliɣ, mais nessexdam zzit uzemmur, di l'agriculture qqaren-as, neɣ l'oléiculture qqaren-as déclassé, c'est-à-dire zzit uzemmur ur setten ara lɣaci. Nekkni mi ara tt-id-nawi d tajdidt, d taẓidant, d tamemt, nsetti-tt. Ma ifat teggra yezzi-d fell-as useggas, ɛamayen, truḥ l'odeur. Nxeddem-itt d ṣṣabun. Nettaɣ-itt, nxeddem-itt d ṣṣabun. Tura kunwi tura, yeɛni, est-ce que c'est un savon, yeɛni, bien spécifique pour traiter certaines maladies, neɣ des champignons, neɣ txeddmemt kan akkagi, selon la demande-nwen? Nxeddem ṣṣabun tamezwarut, naturel, donc yenfeɛ. Ad d-iniɣ yif ṣṣabun-nni d netta i tḥanut, acimi? Axaṭer wagi ur yesɛi ara le colorant, ur yesɛi ara rriḥa, ur yesɛi ara conservateur. Très bien. Donc ur yesɛi ara lḥaǧa i izemren ad iḍur bnadem mi ara yessired yis. D'ailleurs, tzemreḍ ad t-tessexdmeḍ i ubébé, tezmer ad t-tessexdem la femme enceinte, sans risque. Nesɛa d'ailleurs win umi nrennu acemma, win umi neqqar le savon au beurre de karité, spécialement pour bébé, femme enceinte. Zemren ad t-sxedmen yiɛeggalen nniḍen, mais bébé, femme enceinte, sans risque. Mbeɛd nesɛa ṣṣabun nniḍen, adapté. Yezmer ad t-yessexdem yiwen yesɛa la peau grasse, nesɛa ṣṣabun nniḍen i la peau sèche, nesɛa win qui ralentit l'apparition des rides. Pellicule, c'est cheveux, non? Les cheveux, ṣṣabun. C'est pas un shampoing. C'est pas forcément spécifique i ucebbub. Mais wala, nekk si cucufeɣ acebbub-iw, ça va, yettɛawan, yettekkes ines-nnes. Sinon, principalement, ki k-d-nniɣ akka, peau grasse, peau sèche, ça ralentit l'apparition des rides. Donc, yella win umi nrennu tamemt, yella win umi nrennu le curcuma, yella win umi nrennu azegḍuf, yella win umi nrennu, isem-is amezzir. Donc, 100% artisanal, yeɛni. Artisanal, nekkni akk i t-ixeddmen, les plantes-agi. Nnefṣ ameqqran nekkni i t-id-ijemɛen directement. Di taddart kan akkagi d tama n uxxam. Nesɛa daɣen-nni ṣṣenf wis sin n ṣṣabun, wagi umi qqaren ṣṣabun n Lezzayer neɣ ṣṣabun n Beldi. Ati. Wagi yettwaxdem aṭas, aṭas, ma truḥeḍ ɣer lḥemmam. Sinon, même deg uxxam ad tcucfeḍ yis, yexdem i wucaf. Qqaren-as un préparatif à l'exfoliation. Tura nekkni axaṭer mkul aggur nettbeddil la peau. Donc la peau-nni tettɣimi des fois akken tettaccumuli la peau morte. Après ixeddem-d des petits soucis akka di la peau. Des fois bernen les poils, qqimen akken yetteffeɣ-d cwiṭ uɛeqqa. Donc wagi, ma tesxedmeḍ di la douche, txedmeḍ sur le corps ikulli. Umbeɛd ad terǧuḍ waḥed un quart d'heure neɣ 20 minutes. Ad teslileḍ akk s waman. Après ad ddmeḍ lkas-nni lkettan taḥercawt, ad tkeyyseḍ bien comme il faut, bac ad tekker akk la peau morte-nni. Donc c'est un gommage. Voilà, c'est un gommage. Wagi daɣen, tzemreḍ ad s-ternuḍ ciṭṭaḥ n telwa lqahwa, neɣ ciṭṭaḥ lqahwa taberkant directement akken en poudre, bac ad txedmeḍ un gommage. Umbeɛd mi teslaleḍ daɣen, ad ddmeḍ lkas ad tkeyyseḍ, ad tekkes la peau morte-nni. Lqahwa taberkant, elle est bien pour la peau. La caféine-nni, elle stimule la circulation sanguine. Même i win yesɛan akka ciṭuḥ la cellulite, yettɛawan, tettbrûle-itt rapidement. Nesɛa daɣen un savon, le clou de girofle. Anda yella? Il est bien pour l'acné, les boutons d'acné. Il est connu. C'est un bon antiseptique, antibactérien, antifongique. Ineqq les microbes. Nekkni l'acné, c'est des petites infections. Safi ma tessardeḍ akkagi ṣṣabun-agi, neɣ même txedmeḍ une infusion, clou de girofle, txedmeḍ des compresses, neqqet akk les microbes-nni, ça aide la cicatrisation. Yettɛawan la cicatrisation. Même le miel, pareil, yettɛawan la cicatrisation. Donc, pour le conditionnement, est-ce que vous avez besoin des machines bien spécifiques, neɣ à titre artisanal? Ayen nxeddem akk nxeddem-it s ufus. Nettawi-d tigi chez l'imprimeur, tibwaḍin-agi. Très bien. Nxeddem-aneɣ-t-id l'imprimeur avec du papier recyclé. L'étiquette-agi nettimprimi-tt ar ɣur-neɣ. Très bien. Nesɛa daɣen-nni ayennat-agi, rafia-agi, nettciddi yis. Acu i tesɛa lxedma-agi n l'artisanat, teṭṭef afus aṭas. Comme nxeddem s ufus, ngezzem s ufus, nettqɛad s ufus, nettembali s ufus, yetteṭṭef afus. Anda yezmer uklyan ad yaf lproduit-nwen? Lproduit-nneɣ yezmer, win yebɣan, win mu i d-iban akka convenable, ad ɣ-yaf di la maison de l'artisanat-nni tajdiṭ, i boulevard Stiti, anga i yella zik ssuq n legros, ssuq aqdim. Lǧiha-nni n Corbeau irkelli. Tella la bibliothèque municipale. Tama-nnes ya la maison de l'artisanat tajdiṭ. Donc vous ne distribuez pas aux différentes parfumeries neɣ lproduit-nwen? Ur tettakem ara neɣ? Neznuzay-it, mais comme c'est un produit artisanal, yetteṭṭef afus, yetteṭṭef ciṭuḥ lweqt, il est un peu plus cher. En plus des produits i nessexdam irkelli, les produits naturels, safi yetteffeɣ-d yeɣli ciṭuḥ par rapport à ṣṣabun-agi n l'industrie. Llan wigad ad d-ifehmen, llan wigad ur d-ifehmen ara. Donc ur ten-nettarra ara kan partout, partout. Llan, ama yella yiwen yeẓra lqima-ines bac akken. Eh ben, nekkni nettmenni-am afud igerrzen. Et bon courage. Hayya, merci.